Helo, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn, Rhys yma to. Tro hyn, ni'n mynd i edrych ar un o ganeuon grêt Candelas. Ni'n mynd i edrych ar Anifail, a ni'n mynd i fynd am y geiriau troi'n Anifail yn y nos. Ni'n mynd i edrych i weld os ni'n gallu gwneud llun rhyw fath o flaidd a lleiad wen, a wedyn gewn ni weld os ni'n gallu ffitio'r geiriau neu yn y lleiad neu o gwmpas y siapiau sydd yn ni. So, peth cyntaf ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i gael papur ni y ffordd yma rownd, a wedyn byddwn ni'n troi nes mlaen. Mae'n haws dechrau bant fel hyn. So, yn ganol eich papur chi, ni moyn trial wneud siap pen blaidd os allwn ni. Felly, i wneud y blaidd, beth sy'n eisiau gwneud gyntaf yw y clust, oce? Felly, mae dyn ni glist fa. Wedyn mae dyn ni top i benne, dod rownd i lygad ei dalcynau. Wedyn mae gyda ni i drwy'n mynd mlaen. Ni'n dod nôl ychydig wedyn, ambell i ddant. Dod lawr ambell i ddant arall. Felly mae bach o ffwr gyda ni fan hyn. Hwyl y flew. A mae blew yn mynd ychydig yn fwy wrth fynd am lawr, okay? A wedyn ni'n gallu gwneud un peth ar y top. So mae fel rhyw fath o goeden nadolig, okay? Chi eisiau'r blew i fynd y ffordd cywir. Iawn? Os ych chi'n hapus gyda siap eich blaidd chi, y siap y pen, chi wedyn angen i droi am lan, iawn? Achos yn amlwg, ni wedi gael blaidd yn udo mewn i'r nos, okay? A troi'n anifail yn y nos yw'r lyrics, a fi'n diolch to i Candelas am adael i fi ddefnyddio'r geiriau. Felly ni'n mynd i gallu cario ymlaen nawr gyda'r blaidd yma chydig bach, jyst dod o fel lawr chydig bach yn fwy falle. Okay, gallwch chi fynd efo reit lawr i gwaelod y dudalen, lawr fan hyn sy'ch chi moyn. Dwi'n mynd i orffen i fi fan hyn, os dyw o dan hwn ddim wir yn bwysig, os beth sy'n mynd i edrych yn well fan hyn, bydd y lleiad ar y top. Okay? So ni'n mynd i gael lleiad mawr neis ar draws y top fan hyn. Felly, cylch yn mynd o gwmpas. I ni gael yn lleiad olau ni. Okay. Os oes gyda chi unrhyw ddarnau bach sy'n stico mas yn rhyfedd, neu bod chi'n teimlo bod eich cylch chi ddim yn berffaith, bach o amser ydych chi fan hyn nawr i dyclysu fe. A mlaen wneud cylch perffaith heb rhywbeth i fynd o gwmpas yn gallu bod eitha anodd, okay? Dyw e ddim yn job rwydd. Croeso chi ddefnyddio cwmpawd. Croeso chi ddefnyddio tap selo, neu gwaelod cwpan, neu unrhyw beth arall sy'n mynd i wneud y job yn haws i chi. Okay? Ond am y tro, dwi'n mynd i fodloni gyda yn law yn unan, a'n olwg yn unan. Mae hwnna'n oce. Okay, so mae gyda ni flaidd yn udo mewn i'r nos. Be dwi'n mynd i wneud wedyn yw, jyst fel bod yn edrych ychydig yn fwy gorffenedig, dwi'n mynd i fynd o'r draws fyna, os fel wedys i, dyw dan o fan hyn i fi o ran y llun yma ddim mor bwysig yn ni, okay? Mae gyda fi yn ben blaidd i, mae blaidd yn udo mewn i'r nos. Fe allan ni dorri hwn mas ar ôl gorffen a glido fe gyd lawr ar gerdyn D. Okay? Bydd hwnna wir yn wneud y lleiad yma edrych yn hyn o'n fwy golau. Gallwn ni hyd o'r liwio yn y blaidd mewn sy'n ni moyn. Okay? Stico bach o ffoil drosto fe, neu gallwch chi wneud beth bynnag chi moyn rhywbeth llwyd. Yn amlwg, ddim eisiau D hefyd, neu mae'n mynd i ddiflannu mewn i'r cefndir. Okay? Mae hwnna'n holl o lan i chi. Mae'r geiriau pwysig yn mynd i fynd yn y lleiad i ni, fi'n credu. Felly, fel wedys i, troi'n anifail yn y nos. Felly, ni'n mynd i fynd i gael troen yn y top. Mae'r anifail yn eitha pwysig. Anifail. Wedyn, dwi'n mynd i gael yn y, a wedyn dwi'n mynd i gael nos. Felly mae dyn ni bedair llinell. Croeso chi dorri fy'n hanner gyntaf, a wedyn rhoi'r llinell top, a wedyn llinell gwaelod mewn, hollol lan i chi. Okay? Troen, so mae eisiau T, R, O, I,
collnod yn. Okay? Os chi'n edrych yn fel boxes, mae chi 1 box, 2 box, 3 box, 4 box eisiau nhw chi, ac os mae yr a o yn mynd i fod yn yr un box. Okay? So, ty i ddechrau bant. Dyna ty. Yr dy fi'n barod. Cylch yn y sgwar i wneud o. Llinell o dros y top i wneud i. A wedyn mae dyn ni'n yn ni wedyn. Okay? So troen. Anifail. Felly mae gyda ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 bocs fi'n credu. Os mae y fa a mynd i fynd yn yr un bocs. So storin fe'n hanner gynta. Wedyn newn ni 2 linell ochr yma, 2 linell ochr yna. Fel bod gyda ni 6 bocs. Okay? So 2 linell mewn fan hyn. I gael 3 bocs. 2 linell ar yr ochr dde hefyd i gael 3 bocs arall. Dylech chi fod yn cyfri 6. Anifail. A. Yn. Llinell ar draws y top. I. Fan hyn mae gyda ni'n yfni. Okay? Gynta. A nif. Mae dyn ni a fach mewn fan hyn. Okay? I. So jyst wneud yn wahanol gen ni i prif glythyren mewn fan hyn. A wedyn gen ni l yn dod o'r cornel a'n mynd ar draws. Dyn ni ddim eisiau gorfod lliwio gormod mewn. Ni eisiau cadw'r lleiad yn mor wyn na ni'n gallu. So troen a nifail. Dyn ni yn y nos ar ôl. So ni'n mynd i ffitio yn y mewn fan hyn. So mae'n y yn y. So 3 bocs bach. Okay. 2 linell, 3 bocs. So y. Ni'n mynd i wneud bocs. A ni'n trio cael yr un faint ar y ddoi ochr, okay? Y o ran y goes yn dod lan. So, troi'n ni fel yn y. Dyna'n yn ni. Okay, mae'r un arall yn mynd i ddod ar yr ochr dde. Okay, so troi'n ni fel yn y fan hyn, yr un peth drwytha bocs, so byddwn ni tu ar un peth y ddau ochr, lliwio'r bocs mewn. A wedyn llinell arall yn mynd ar draws. Ni wastad yn stopio'r llinell ar gyfer yr y o dan ble mae'r bocs yna'n gorffen. Iawn? Os chi'n mynd rhy bell draw neu ddim quite digon, mae'n mynd edrych bach i'r rhyfedd. So, troi'n ni fel yn y nos dyn ni ar ôl, so mae eisiau 2 linell i wneud 3 bocs arall. Yn gyntaf, mae'n digwydd bod mae gyda ni droen y blaidd yn dod fyna, so dwi'n mynd i ffitio'n yn cyntaf i fan hyn. O. Cylch, wedyn ys. Ar draws o'r dde. Ar draws o'r chwith. Trio cael nhw yn overlapo chydig fel bod gyda ni yr siap S na mewn na. Okay, a dyna ni. Okay, mae rhwydd yna. Okay. Mae croeso chi ychwanegu unrhyw beth arall byddwch chi'n hoffi eich hunan. Gallwch chi roi ambell i ryw fath o gwmwl bach falle yn yr awyr yn dod ar draws. Okay, felly bod yn noson o ole lleiad, ond felly bod gyda ni ambell i gwmwl yn yr awyr. Fe allech chi ychwanegu cefndir mewn fan hyn a rhoi cwpl o falle goed mewn. Mae'n hollol lan i chi, okay? Dyn ni lot yn y llun yma, mae lot fawr o le gyda chi i ddefnyddio eich dychymyg chi. Ond fel wedys i blaen, peidwch wneud cyment fel bod e'n tynnu sylw bant o beth ych chi wedi wneud yn barod. Achos yn amlwg chi eisiau'r geiriau, chi eisiau eich blaidd chi i fod yn ser y sioe. Okay, so fel wedys i, diolch yn fawr iawn i Candelas am gael defnyddio i geiriau nhw. Pan i chi wrthi'n lliwio, newch yn siŵr bod chi yn gwrando ar eu cerddoriaeth nhw, neu unrhyw gerddoriaeth Cymraeg arall. Mae fe yn helpu gyda y lliwio yn sicr, a mae fe hefyd yn rhywbeth eitha neis i wneud i ymlacio. Jyst yn mynd fel lawr fyna. A lan fyna, jyst i wneud edrych fel sydd wedi cwblhau. So chi ddim eisiau lliwio yr awyr i mewn yn ddi,
i wneud y lleiad, sori, ddim yr hael, i wneud y lleiad i sefyll mas. Mae croeso i chi, os oes gymaint yna o wyn gyda chi dal ar ôl, gallwch chi liwio eich blaidd chi mewn yn ddi. Wneud hwnna sefyll mas yn rili dda. Okay? Ond to, hollol lan i chi. Beth i chi ddim yn moyn yw wneud hwn i edrych fel sef yn olau dydd. Ac os yn amlwg mae'n mynd i sboilio yr holl effaith i chi wedi bod yn gweithio tuag ato, sef troi'n anifail yn y nos. Iawn? Pob lwc, fi'n disgwyl mlaen i weld yr un yma. Y blaidd sydd eisiau i gael yn iawn. Unwaith mae gyda chi pen y blaidd yn iawn, dyle hwn gobeithio fod yn weddol o rhwydd. Ond mae'n gwneud pen y blaidd i ddechrau bant yn weddol o galed. Pob lwc, newch chi siŵr bod chi'n rhannu beth chi'n creu. Mewn cwpl o eiliadau neu ddangos i chi beth fi wedi troi'n i ni mewn i o ran y lliwiau. So pob lwc, diolch yn fawr a tiwniwch mewn to. Dyma ni wedi gorffen. Troi'n anifail yn y nos, fi wedi mynd am y porffor i'r awyr, a wedyn fi wedi mynd am y llwyd, a wedyn yn y diwedd nes i benderfynu trio cael y blaidd na i sefyll mas gorau gallen ni, so fi es i drosto hwnna mewn pen D. So, disgwyl mlaen i weld eich rai chi fe wledysi a pob lwc.